Kɛ ni̱n ciakɛr gat Anak kɛnɛ ni̱n yiëël cu naath dual kɛ ja̱l dupni kä cu ja̱l ja̱l ni kɛ gëëk duɔ̱pni. Kä cu dek jiääk rɛy ciëëni ɛ bɛ jiääk amäni mëë cɛ rɔ jiɛc. Ji̱n Debora, cu rɔ jiɛc ala man ji̱ Ithɛrɛl. Mɔ cikɛ rɔ moc kuth ti pay jek ɔ la wec ɛ tekɛ ko̱r. Ciɛ mut ciɛ ko̱r mit nɛn rɛy ji̱ Ithɛrɛl. Ci bathdɔɔri ti 40. Liakɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö tɛth lɔcda kɛ ruëëc Ithɛrɛl kɛnɛ nɛy tin cikɛ guɔ̱ɔ̱r. Pal. Gua̱a̱rä min te nhial täämɛ Kuoth ka̱m kɛ ciötdu. A kuäär bëë rɛydan. Jak kä lat kɛ piny, ciɛ mɛ lat kɛ nhial ɔ. Kuoth mi̱eth ti yɛ la riɛt kɔ kɛ cäŋ walɛ mɛ. Kɛ loc ni lɔcdu piny kɛ dueer kɔ. Ci kɛ mi loc kɛ loc kɛ piny kɛ dueer nɛn kɛ ciɛn. Ɛ te diaal ti lat kɛ kɔ kuäärdu lɔ̱ŋdu kä puɔ̱nydu kɛ do̱raari. Amen. Kɛ ciöt Yecu Kuäär diɛn. Kɛ gua̱th ɛmɛ ɛ ɣöö canɛ kɔk ni tin canɛ guɛc kɛ liŋ. Kɛ gua̱th ɛmɛ ɛ ɣöö kä ɣäth ta̱a̱ wath in tin go̱o̱rä bä nyuɔ̱th yɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac. Bä ba kä, bä ba guamɛ cä bä kä ŋuan expectation kun tin dee yɛn kɛ go̱o̱r. Rɛy Kuɔth. Dɔ̱ŋ dee yɛ go̱o̱r gua̱a̱r ɣöö ba ji̱ bɛ lak ruac go̱o̱kä. Ɛ ɣöö riɛk dhuaaru mi ji̱n ciek kiɛ mi ji̱n wut ba bɛ lat ji̱. Thilɛ kɛ luaŋ kɛnɛ lät in ci Kuoth kɛ ka̱mä. Dɔ̱ŋ yɛn go̱o̱r bi bi kɛ dit. Thilɛ bɛ kɛ luaŋ kɛnɛ lät in ci Kuoth kɛ ka̱mä. Dɔ̱ŋ dee yɛ go̱o̱r bi la ruac Kuɔth mi bi leeth ɛ bi luaŋ riɛɛr. Tekɛ lithni. Ɛ nɔmɔ. But kɛn ɛn bä kɛ ɣä tura. Ɛ ɣöö bä car ba̱ny mi ci liŋ. Mi bi lath lɔɔcdu. Mi bi ji̱ moc kɛ ŋa̱th. Kä bi ti gul ɔ luäk. Ɛ täämɛ ruac kɔnä. Kɛ tuk dee kɛ jal ɛmɛ bä tɛth. Ce̱tkɛ ni thaak dan wɛɛk kɛ ba nhɔakä jɛ tiɛm mi bi liŋ. Bä loc rɛy ruacɛ pan amäth ɛ ɣöö li̱eŋ rɛy ri̱c ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ cɛ buɔ̱m. Ɣöö ci li̱eŋ buɔ̱m ɛ jɛn mi tëë mi latkɛ kä guɛc kɛ jɛ mi bi na luäk ɛ jɛn kɔn a la moc kɛ yio̱w ba kulɛ cɔl i̱ training. Ba i̱ moc pi̱w, ba i̱ moc soda, ba i̱ moc puɔ̱n, ba i̱ moc recruit. Kɛ ɣöö bi ŋi̱n ni da̱ŋ dhieec ti latkɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. Bikɛ kulɛ luäŋ kɛ mi liŋ ikɛ. Kä raan tëkɛ kɛ mi cɛ liŋ. Mi lotdɛ ɣöö cäŋ thilɛ yio̱o̱k dhieec kä thilɛ pi̱w kä thilɛ ba̱a̱ri mi ba ka̱m i̱ kä thilɛ kööt bi loc i̱ jɔk ni walɛ. Kä bi liɛŋ guɛc yɛ bi tëk bi gɔaa. Kɛ raan gɔaa cɛ kɛ pek ɛ tin cɛ liŋ. Ala buk in ca kuɛn gua̱a̱mɛ. Ɛ kui̱ ciek mi cɔal i̱ Debora. Ɛn kui̱ ciek mi cɔal i̱ Debora mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ gɔɔy Kuɔth in la kɛ rɛy kɔn kɛnɛ kɛ la kui̱ lɔaacdɛ. Banɛ la thi̱n kä jɛ gua̱a̱th in go̱o̱rä ɣöö yɛn ji̱ Malakal diaal. Bɛ tekɛ ruac mi tim Kuoth ɛ ca lat kä Malakal ɔ wala mi ca gäk ni conference. Bɛ tekɛ ruac mi wa tim a ram ɛn ci ruac gua̱a̱th wa thi̱n ɔ. Kä bɛ tekɛ ruac mi bia lɔ nyuɔ̱th ni tin kɔ̱kiɛn in kän ben. Kä bɛ lɔ tekɛ mi ba ka̱m yɛ Kuoth kä Malakal. Ala mɛ bi Kuoth ɛ ka̱m yɛ cɛ bi nööŋ kɛ ka̱c. Bat bɛ thop kɛ jɛ rɛy ruac ɛmɛ. Ma lat kɔn. Lulu ŋuɔ kɔn dɛ piny yɔ. Ci ti diaal luth ɛ thuɔk. Wanɛ rɛydɛ. Ala Debora ciek in ca kuɛn go̱o̱rɛ jɛ mɛni in la gua̱th da̱ŋ ŋuan. Mi cäŋ banɛ cu ruac ɛ ba ruacdan guut yɔ. Banɛ cu ŋa̱c ɛ gɔaa ŋuɔ Debora mɛ lat ɛn cä lat ni ciek in dan luɔt ni ŋa kɛnɛ ŋa. Debora mɛ nhiam. Mɛni ɛ käp i̱ ji̱n. Muɔc tɛm mi lat ɛ kui̱ Debora yɔ kä bɛ lat i̱ jɛ bi ji̱. Rɛwdɛ mi ji̱n ciek mi man gan mi ci dap kiɛ wi̱i̱ rɛy dapä mi ni ɛ käp i̱ ji̱n. Ram ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä di̱i̱t kä go̱o̱rɛ jɛ bi ruac ɛmɛ käp mi ji̱n bo̱o̱th rɛy duel Kuɔth mi ji̱ ram ɛn tɛm mi lätdɛ kua bo̱o̱th ɛn dee ɛ wänɛ kä bo̱o̱th thi̱n di̱t. Mi ni Debora ni mɛ käp i̱ ɛ luaak Kuɔth, mi ni käp i̱ ɛ luaak Kuɔth. Ram ɛn ŋuandiɛn ɛ ɣöö mi ji̱n bo̱o̱th rɛy kumɛ kiɛ rɛy wec kä community te kɔn thi̱n, mi ni Debora ni mɛ Mi ni riɛm rɔɔdu mɔ wanɛ rɛydɛ. Baibol guamɛ cɛ gɔ̱rä kɛ ni̱n Ehud. Ni̱n tëë kɔn tëë ci Ehud cɛ li̱w. Ci dhɔr Israel cɛ la dhɔr mi ci jiääk kä ci Israel cikɛ jiäk kɛnɛ dueer nyɔk kɛ läŋi nhiam Kuɔth Nhial. Ni tin ca thok Nuäärä liŋ, sorry, mi thiek kɛ raan go̱rɛ. Just biɛ thiɛŋ jɛ mi luäŋ thok ɛn dɔ̱diɛn. Kä tha̱a̱ŋ duŋni tɔ kɔŋ a tɔ nyän kä kä ɛlɔ̱ŋ ro̱ŋ thok Nuäärä nɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ ni̱n ɛ tɔ̱ kɛ ni̱n ti ci Israel cäŋ kä thilɛ kɛ kuäär. Ruac na rɔ kɛ ti cɔal i̱ ruëëc. Ruëëc ɛ tɔ̱ kɛn tin ca bokdiɛn kulɛ gɔ̱r kä bok ruëëc. Ruëëc ti rän kä 20 ti rɛydiɛn te rɛydiɛn kɛ ciek kɛl mi cɔal i̱ Debora. Ɛ ni̱n ɛ tɔ̱ kɛ ni̱n ti ciek. Thilɛ ram ɛn mɛ nhɔk ɛmɔ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ruac kɛ naath. La lätdi ni mɛ cɛ car ɔ kä ci go̱r. A wanɔ mi ci naath jiäk la Kuoth la nɛɛ Kuɔth ni ji̱ Israel bakɛ ka̱n, bakɛ ka̱n, bakɛ la thil nɛɛni ti nak kɛ kɛ. Kä bakɛ cɛŋ jiäk kä bikɛ la pɛɛc kä ba nɛy tɔ̱ luny thil bok kɛ pɛŋ mi bäär. Cu tëk cuɛ jiääk, cuɛ jiääk ce̱tkɛ tëk ɛn te kɔn thi̱n ɛn tämɛ kɛ ɣöö tëk wecdan. Kɛ lärä kä diɛw ɛ jɛ lär run lar kɔn ɛ thilɛ kuäär kɛ ɣöö Junub tëk ram ɛ kɛ tɛl tɛl ɛn tämɛ. Thilɛ ram ɛ tëk kɛ tëk ŋa kä thilɛ ram ɛ tëk kɛ ɣöö tëk kɛ kuäär ŋa. Lolo lät ni mi ci nhɔkɔ kä lät ni mi ci go̱rɔ rɔm rɔ kɛ romdu ruac rɔ kɛ ruecdu bak gua̱a̱c ci guic ɔ jɛ lät ni mi ci nhɔkɔ. Lolo ɛ wec mi jɔl yɛ ta̱a̱ mɛ mɔ thilɛ kuäär. Kä mëë jak jɛ kä tëë nɔ kä ɣöö bikɛ wä pɛɛc tëë ti nɛn ti cɔal i̱ ji̱ Kɛnan. Wäkɛ wä pɛɛc kɛ kui̱ dueeri kɛnɛ ciek ti ci kɛn kɛ la̱t. Kä bäth 4 tëëkɛ ram mi ci na bɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ kɔl Yecu wut mi cɔal i̱ Ehud. Ram mɔ ci na ruac kɛ kui̱dɛ mɔ ɛ ciek mi cɔal i̱ Debora. Kɛ ciek ɛmɔ ɛ jɛn ɛn ban ruac Kuɔth an lat kɛ ciötdɛ kɛɛliw ɛmɔ mi ci ruac Kuɔth an thuɔ̱k. Jɛn ɛ wa tëëkɛ ciek mi cɔal i̱ Debora. Ɛn ciek ɛmɔ ɛ ciek mi go̱o̱k Kuɔth. Kä jɛn ɛ ciek wut mi cɔal i̱ Lepidoth. Kä jɛn ɛ ruëëc. Ka da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti go̱o̱rɛ jɛ cak rɛydiɛn nyäl. Ɛ ciek wut mi cɔal i̱ Lepidoth ɛ kɛl. Ɛ go̱o̱k ɛ rɛwdɛ. Ɛ ruëëc ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛn diɔ̱k ɛ ti kɛ ti lät ciek kɛl rɛy wec ɛ tëë thi̱n. Wanɛ mɛ min nyuth ɛ naath i̱ ciekä. Go̱o̱r Baibol i̱ ɣöö ba ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn mi wä Baibol i̱ ruac kɛ kui̱dɛ lät ɛ la̱t Kuɔth ba ŋa̱c i̱ ɣöö dhɔrɛ jathin känɛ dhɔrɛ känɛ däk. Ɛ ɣöö ɛ göök Kuɔth känɛ pen ɣöö ba ciek wut mi cɔal i̱ Lepidoth mi bi cieŋ dhɔrɛ ala ciek mi lat kɛ jɛ i̱ ciek ca nyuɔth i̱ ɣöö ba ŋäc ca kuɛn nyuɔth kɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö thiäŋ ɛ lät määndɛ cäŋ. Wänɛ mɛ ca wee göök Kuɔth. Nyuth Baibol inɛ ɣöö ɛn raan mi ci Kuoth ɛ cak mi tëë mi bɛ lät kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ Kuoth lätdɛ kä baaŋ, lätdɛ Kuoth kä kɛ gift la muc in ci Kuoth ɛ cak kä te rɛydɛ. Ŋa̱c jɛ rɛy luaak ɛmɛ kɛ li̱w ci rɛydan thia̱a̱ŋ kɛ nɛy ti go̱o̱r raan ɛ cɛ dee li̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thilɛ mi känɛ la̱t kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Duŋni ɣöö Kuoth ca jɛ lät kä baaŋ la̱t jɛ kä kɛ muc in ci Kuoth ɛ cak rɛydu. Mi nyuur kɔn ɛ gua̱a̱mɛ nyuur kɔn kɛ ɣöö tëëkɛ raan mi tekɛ muc mi ci Kuoth ɛ cak rɛydɛ mi cɛ ŋic kä cɛ go̱r ɛ bɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛn i̱ diaal i̱ nyuur ti, ma ram mi a ca cɔl ram baŋ dhɔr yɛn i̱, ma ram mi a ca cɔl i̱ thil ɣɔk dhɔr yɛn i̱, ma ram mi a ca cɔl i̱ mi thiec jay i̱ bun ɛmɛ tëë thi̱n ɛ kɛɛliw. Kä Kuoth ɛ te nhial a cä kɛ guic inɔ. Guicɛ kɛ kɛn diaal kɛ ɣöö cɛ la ti tekɛ luɔt kä luɔt in di̱i̱t in nɛɛn Kuoth ɛ rɛy ran ɛ muc in cɛ cak rɛydu. Ɛn ɛmɛ jɛn in ku Kuoth la wuur kɔn ram mi thil ŋu. Ram mi jiääk mi guic kɔn ɛ gua̱a̱r ɣöö kɛ te rɛy tiekädan te ram mi la cuk kä käp mi thilɛ mi dee lɛɛl jɛ. Mi lot ɣöö mi ci math dee cɛ räth kä ɣöö ca nyaar a tiw ba guic ɣöö a ram ɔ cɛ ku duɔɔk thil mi ba lɛɛl jɛ. Mi ci wa̱nɛ cɛ cuk ni ɣä käp mi ca bi luäŋ ɛ luth thi̱n. Mi ci ŋutdɛ kä te diaal ɛ tɔ̱ ma yɔ̱ɔ̱ŋ wecdɛ ma ŋu tëë ram mi la cuk kä käp mi banɛ lar i̱ canɛ bi luäŋ. But ci Kuoth a lar i̱ cɛ bi luäŋ kä Kuoth ɛŋu la gur ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ ɣöö rɛydɛ ŋäcɛ jɛ ɛn raan cɛ cak tëëkɛ gift mi te rɛydɛ. Ɛ cäŋ tin diaal ci kɔn kulɛ bä car la luɔt tëëkɛ mɔ kui̱ kä mi cami, kui̱ kä mi lɛɛl i̱di, kui̱ kä mi lɛɛl i̱di. Rɛydiɛn diaal thilɛ mi leny muc in ci Kuoth ɛ cak rɛydu. Kɛ muc ɛ te rɛydu ɛ jɛn pen ji̱ lia̱a̱ ɔ. Mi cäŋ ci lia̱a̱ dee ben ɛ cɛ gua̱a̱th ɛ jek bi Kuoth ɛ ka̱p jɔk ni kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mɛ te rɛydu mɔ. Biɛ dhil kɛ lätni ɛ ka̱n gua̱a̱thdɛ ka̱n ni thuɔ̱k. Kä jɛn ɛn ku Kuoth a jakä kä jälɛ kɛɛl kɛ ji̱ mi cäŋ yɛ ka̱n yɛn ɛ ŋa̱c amäni mi ciɛ ŋa̱c bɛ jakä jälɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p in kualɛ nyuuth kɔn Debora ɛ gök. Ɛn go̱o̱kdɛ wänɛ mɛ ca ka̱l da̱ŋ diɔ̱k lat ca wä lat i̱ ruëëc kä ca lat i̱ ciek. Kän go̱o̱kdɛ känɛ pëë rui̱i̱c rɛy community kɛnɛ rɛy dhɔaar Israel. Kä kän go̱o̱kdɛ känɛ wä däk dhɔaarä. Kɔnɛ kɛ Kɛn go̱o̱kdɛ kɛn ɛ dhɔr Israel kɛn ɛ däk. Kä kɛn ɛ dhɔr Lepedɔth ëë ca gua̱n thi̱n däk. Kä go̱o̱kdɛ cɛ ŋut pi̱thɛ rɛy ŋäthä ji̱ Israel. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ lar kɛ jɛ Debora Agok. Ɛ riɛt ɛmɛ ba̱nyɛ jɛ. Ɛ ɣöö yɛn ɛ jial ti mi go̱o̱ri jɛ kä wi̱i̱ ɛ lɔcdu. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n lät kä duɔ̱ɔ̱r, ciɛ bi lät kä duɔ̱ɔ̱r baaŋ, biɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ mucdu. Kä muc ciɛ min kap kɛ mayɛ ni mɛ thi̱n kärɔ̱. Tëë muc mi mayɛ dee cop, muc mi mayɛ dee muɔ̱y, muc mi mayɛ dee yamɛ, muc mi mayɛ dee ruac mi deri lat kä community. Tëë muc mi ca ji̱ bi nɛn nhiam na thi̱n kä bɛ do̱r kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn bɛ gɛɛr. Mi go̱o̱ri jɛ bi Kuoth lät ikä. Mi go̱o̱ri jɛ bi Kuoth lät ikä. Ɛ ɣöö tëë muc mi bi li̱w ca ji̱ bi kɛk kä ca bi ŋi̱c jɛ nɛy kɔ̱kiɛn ba lätdɛ. Cu muc kɛ tin cami kɛ tin go̱o̱ri. Kɛ balaŋ kɛnɛ wuni kɛ ala cu muc kɛ wun nɔnɔ. Muc kɛ mi ci Kuoth ɛ cak mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n luäk. Tëë muc mi ca lär rɛy luaak Kuɔth mi lar kɛ rɛy kumɛ kä ŋun ɛ Kuoth. Tëë kɛ muc mi lar kɛ rɛy community kä ŋun ɛ Kuoth. Tëë kɛ muc mi lar kɛ rɛy juri kä ŋun ɛ Kuoth. La carɛ jɛ mi go̱o̱rɛ jɛ ɛ ɣöö bä lat Kuɔth ɛmɛ bä lat. Cua carɛ gɔaa ni ɣöö Kuoth thil dɔ̱diɛn mi cakɛ ɣä ku ki̱cɛ ɛn ni kui̱ latdɛ kärɔa. Duŋ mi bä cakɛ ɣä ku ɣöö bä mi̱th. Dee cu dap ni ci dee ben ilap kɔɔr dee tha̱a̱ŋä kɛnɛ cualä. Kɛ mal gat dee kɛ kuɔth nyith kä diaal dee kɛ ben kɔɔr dee cu ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö exactly in Jɔ̱ɔ̱n Dɛŋ ɛmɔ ben i̱ kɛ kui̱ kua̱n mi cäŋ ba mi lɛ lär kɛ kui̱ kua̱n bä. Dee tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba tɛth dɔ̱diɛn mi dap kɛ kɛɛl kɛ ji̱ mi liny lap. Kä liny dɔ̱diɛn mi ci bä ko̱r kɔɔr ɛmɔ ɛ muc in ci Kuoth ɛ cak ri̱i̱k. Amen. Ɛ wanɛ mɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nyuɔ̱th kɛ kɔn ɣöö Debora ɛ ɣöö bɛ carɛ bi Israel luäk ɛ muc ɛ te rɛydɛ. Wanɛ kɛ käth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Käth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca lar di ɣä, ca lar i̱ ɛ ruëëth. Go̱o̱rɛ jɛ ruac ɛmɛ a liɛŋkɛ ram mi te luaak Kuɔth, a liɛŋkɛ raan kumɛ, a liɛŋkɛ ram mi diɛn ɛ ɣöö ruëëc, ruëëc ɛ läŋu kɛ thoŋ Nuäärä ɣä. Ruëëc, ruëëc cikɛ kua̱r tin kuany kɛ kɛ tit. Tämɛ te kɔn kɛ honorable, te kɔn kɛ president, te kɔn kɛ manager, te kɔn kɛ ŋu, kɛ ruëëc tin kuany kɔn kɛ kɛ tet kɛ ɣöö bikɛ a bo̱o̱th kɔn kä bikɛ te nhiamdan. Ba ruëëc ɛ ram mi la jiɛc ɛ gua̱a̱c ci ɣɔw ku wee cɔt. In ku ram ɛ lat bathɛ ɛ lat, kä ku ram ɛ ŋut ɛ lat, kä ku ram ɛ ŋut ɛ lat. Ram mi la jiɛc rɔ kɛ ciaŋ cuŋni tɛɛ la jɛn. Kä bɛ lar gua̱a̱n ɣöö ɣän bä ka̱m na thi̱n ci jiääk bä kä lat. Ruëëc tekɛ dääk kɛnɛ kua̱r kɔn in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kua̱r kɔn in kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ dee kɔn kuak kɔn gol dee kɔn ɛ kulɛ kuany wi̱i̱diɛn. But ruëëc ɛ ram mi jiɛc rɔ kɛ kuak kɛ kuël yɛl ɛ cual wi̱i̱ nyin ikɛ. Ruëëc ɛ ram mi la wee ruic ka̱n gua̱a̱ny cɛ ku nuɛɛn kä yɛ cɛ ku wee jiäk. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ ku lɛ ruëëc ci ram mi ku benefit kä yɛ, ɛ ram mi ku biɛn benefit kä yɛ. Amen. Ruëëc bä ɛ ram mi nɛy nɛy, ɛ ram mi tin bɛ yɛ luk kɛ jɛ, kä tin bɛ yɛ lueek kɛ jɛ, kɛ ti bia jek jɛn cakɛ lɛ. Muɔ̱c i̱ jiök i̱ cuk do̱r kɛ kui̱c ɛmɔ ma jɛn bä jiök i̱ ji̱n ɔ kɛ ɣöö jɛn te do̱r. Cɛ päl. Muɔ̱c i̱ jiök i̱ cuk math kɛ pa̱ŋ jiök i̱ ji̱n ɔ kɛ ɣöö jɛn cɛ math. Muɔ̱c i̱ jiök i̱ cuk duɔ̱ɔ̱r pa̱ŋ jiök i̱ ji̱n ɔ kɛ ɣöö jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱r palɛ. Ala Debora cɛ lat i̱ ruëëc, ruëëc ɛ ram mi la wä rɔ jiɛc kɛ gua̱a̱c ci ɣɔw ku wä tɔt. Mi cɛ ku jiääk, cɛ ku nuɛɛn, cɛ ku cuɔl jiääk, bä rɔ kulɛ jiɛc ala jɛn pöpɛ rɔ kɛ kui̱dun. Ɛ jɛ ruëëc ɛn ɛmɔ. Wänɛ mɛ Debora ca lat i̱ ɛ lɛ ŋu ɛ ruëëc mi luni ɣöö ɛ ram mi ciek kɛ nɔ. Jɛn ciɛ ram mi jiɛc lɔ kɛ ni̱n te Israel tiap tëë kuɛ tëë pɔr ja̱ŋ ni ti riet kɛ kä lɛl kɛ ŋu. No, ɛ ram mi ci nɛy tëë go̱r kuäär i̱ ɛ ni̱n ki̱n tëë gua̱a̱c ɛ ŋot kɛ ɣɔw gɔɔy mi ya däpɛ cɛ nyuak. Ci ram wä gua̱a̱th ɛmɛ ɛ go̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ rɔ kulɔ jiɛc rɛy ɣɔaa mi ci wä tɔt. Ɛ go̱r ɛ jɛ ruɔl ni jɛ. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn kualɛ cɔl Debora i̱ ɛ ruëëc. Ruëëc liŋɛ a gɔaa. Ɛ ram mi min luk ɛ naath kɛ jɛ, ca jɛ luk kɛ jɛ. Ɛ ram mi min bɛ la̱t yɛ, ca bi jiök ɛ kɔrɛ kä ji̱n. Kɛ ɣöö radiɛn te kä yɛ ŋäc ruac Kuɔth ɛ kɔn nɛy te la ruac Kuɔth thi̱n. But ti mi ɣöö mi wecɛ wä la̱t ba jiök i̱ kä cɛ la̱t i̱ kä ji̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ cu jek bɛ jɛ. Ɛn ɛ tɔ̱ɔ̱rɛ i̱ duaran in tämɛ ka̱n i̱ dapɛ ɛlɔ̱ŋ. Dapɛ. Ram mi den a jiök i̱ cua cuk mäth kɛ paŋ kä ba wä jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ mäth. Dapɛ. Ram mi den a jiök i̱ cuk dhom kä ba wä jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ dhom. Dapɛ. Kä jɛ duɔɔp kɛ ɣöö thil ruëëc ɛ ji̱n thil ram mi lo̱ŋ ŋa̱th kɛ lui̱k ɔ. Kɛ ɣöö muaarä wä jiɛc i̱ cuk dhom. Kɛ dhɔŋ i̱ ji̱ ŋäär la dhom ɛ gua̱a̱mɔ bi ŋä ka̱ŋ ciɛ ni bat ciɛ bi la̱th lät ruac ɛmɔ. Kä kɛ ɣöö thilɛ kɛ ɣöö ruëëc ɛ ji̱n ŋi̱eec kɔn diaal. Kɛ nɛy ti ti lät kɛn kɛ da̱a̱n puɔ̱nykiɛn go̱o̱r kɛn nyi̱i̱t. Kä jɛn ɛ kukɛ kɔŋ a jiök gɔaa ɛn ɣöö cuarɛ wi̱c ni mi latdä kɛ ɣöö thilɛ ruëëc. Amen. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn ɛn thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ lat ba lat bɛ cië cɛ wä lɔcda bɛ wä däk piny ɛ da̱c da̱c kɛ ɣöö min ca lat ɛ ram mi lät jɛ mi lo̱o̱m ŋäc yɛn ɛ ram ɔ cɛ ro̱ŋ ɛ lukdun la ka̱ŋ yɛn ɛ cië ciaŋ in ba wä däk piny baŋ. Ruëëc ɛ ram mi tɛn ɛŋa? Ɛ ɣöö mi thilɛ ruëëc ti lat kɛ jiɛl a dok kɛ baŋ. But ci lɔcdä tëë nyothɛ jɛ Makal tëëkɛ ruëëc. Tëëkɛ dhɔr. Mi ci gua̱n ɛ jɛ ɣɔn bɛ la ruëëc rɛy dhuaarɛ. Bɛ ram mi lät mi jiääk bɛ lueek piny. Duŋni ɣöö kɔn i̱ cɛ ɣɔn jɛ känɛ rɔ luäŋ kɛ lueek rɛy lätni tin jiäk tin kualɛ la̱t ɛ ji̱ dhuaar. Tin derɛ na kul lueek. Tëëkɛ kɔa̱a̱ndɛ mi la maathɛ bɛ kɔk bɛ la bui̱ thar bitdä. A kɔa̱a̱n ɛn ɔmɔ bɛ tha̱a̱n a math bɛ tha̱a̱n a tɔ̱ bi gat mi läätdɛ rɛy dhuaarɛ. Bɛ ben bɛ tha̱a̱n kɔaŋ bɛ math bɛ kɔaŋ bɛ rep kɛ pi̱w. Ɣöö cakɛ ŋi̱c ɛ puɔ̱ɔ̱r. Gua̱n cieŋ mëë cɛ go̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ ŋa̱c i̱ ŋa̱l a math kɔaŋ ɛmɔ cuɛ kɔaŋ mi la puɔ̱r. Mi ca moc kɛ pi̱w bɛ pua̱a̱r cuɛ kɔk. Mi ci gat ɛmɔ jɛ bɛ lɛl kɛ lat ɛmɔ cɛ ɣɔn math ɛ moc kɛ pi̱w ji̱ kɔaŋ pua̱a̱r. Ci gua̱n cieŋ ben cɛ bɛ ŋi̱c ɛ ɣöö kɔaŋ cɛ ku jɔɔc la rep kɛn ji̱ kɛ pi̱w. Cɛ gat la math kɔaŋ ɛmɔ cɛ go̱r gua̱n ɣöö bɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ mi ci lat ɛ duer. Cɛ cɔl jɛn tekɛ sitting room te gat ɛ math kɔaŋ ɔ mi la thääk dhuaarɛ tëë cäŋ. Kä jɛn tëë cäŋ ɛn gat ɛmɔ lääk dhuaarɛ kɛnɛ nyam mi dɔ̱ŋ mi läät kɛ jɛn kɛ ciekdɛ kɛ gat yɛn. Cɛ ciekdɛ cɔl cɛ jiök i̱ bum bum mɛ nɛy bä bä lat kɔn dho̱l ala math kɔaŋ ɛmɛ ci thi̱n. Cɛ dho̱l lo̱ŋ cɛ dho̱l jiök i̱ ŋa̱th ci dho̱l wee woo. Cɛ dho̱l jiök i̱ gɔaa ɛn ɣöö kɔaŋ ɛŋa ciɛ math ɔ. Kä ciɛ rep kɛ pi̱w. Cɛ lat jɛ lo̱ŋ ɛ jɛ tɛ kitchen cɛ lɛ kuet jɛ nɔ ci dho̱l jiɛt cɛ wee lik. Cɛ dho̱l nyɔk thiec cɛ nyɔk ciöt ci dho̱l rɔ nyɔk nhök cɛ nyɔk jiök i̱ kɔaŋ ɛŋa mi math jɛ mi ciɛ rep kɛ pi̱w ci dho̱l rɔ nyɔk kɛ dhiɛt. Cɛ dho̱l wä no̱o̱ŋ raar tetdä cɛ no̱o̱ŋ wa̱a̱ tekɛ thi̱n. Cɛ jiök i̱ ma̱a̱ jiök ɛ ji̱ ɛ ɣöö kɔaŋ ɛŋa mi math jɛ. Kä rep jɛ kɛ pi̱w mi la nhök mɔ kä ci wä loc. Ci dho̱l ɛ jiök kitchen gua̱a̱th ɔ tëë mi bumbum mi tuɔɔk piny ciötdɛ la cɔɔl i̱ ɣä la cupɛ. Bat yet la lar i̱ pɔr ɛ ca cupɛ. Cɛ dho̱l jiök wa. Kä dee ku la thuɔ̱k kädu. Ma ciɛ thuɔ̱k. Cɛ gua̱n i̱ jiök i̱ wërɛ. Ɛ ji̱ cualɛ bi mi la duɔ̱ɔ̱r mi biɛ liŋ. Ɛ gua̱n cieŋ cɛ wä duëël. Mëë cɛ wä duëël ɔ. Ɛ gua̱n mɔ ca lɔ ci dho̱l ɛ lɔ cɛ gua̱n i̱. Cɛ nhɔk ɣöö cɛ jiök i̱ nyam ëë läät ëë pac yɛn cäŋ ëë ca ruet. Ɛ ji̱n dieth cɛ gat ɔ. Kiɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ci gua̱n di̱i̱t kɛ ɣöö ŋäc dɛm wee wä la ɣä kä ciek da̱a̱k gua̱a̱m ɔ. Bɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn ɛ mëë la riɛk. Cɛ biɛt ɛ wee liep. Cɛ nyɔk ni kɛ ciöt cɛ nyɔk kuɛn cɛ ci gua̱n di̱i̱t ɛ nyɔk wee liep. Ci gua̱n di̱i̱t luc raar cɛ wee ci na liɛŋ ɛ pi̱c. Ci man cieŋ wee tëë mi lät ji̱n ɛ. Mi cä thar ɛ kui̱c. Ci dho̱o̱l cɛ man di̱i̱t jiök i̱ wee rɛc. Mi go̱o̱ri jɛ. I̱ ciɛ thuɔ̱k. Mi ci man di̱i̱t wä rɛy ɔ cɛ man di̱i̱t lɔ lo̱ŋ ɛ dho̱o̱l ɔ tɔt. Ciɛ jiök i̱ gua̱a̱n ɣöö gat ni Imanuɛl dieth ɛ ɣän walɛ dieth ɛ gua̱n. Ci man di̱i̱t wee lit. Kä gat tëë mi diɛw kɛ rɛydɛ ni wän. Cɛ nyɔk ni kɛ lo̱ŋ cɛ nyɔk jiök i̱ gat i̱ dieth ɛ ɣän walɛ dieth ɛ wur ɛmɛ. Ci man nyin nyɔk wee lit. Luny man nyin raar cɛ wee bum bum a duel mɔ ci na liɛn. Puɔ̱ny cä go̱r wä bia tok dhɔl. Min go̱r rɛydɛ ŋäc yɛn däk ci däk a ruac dhɔr mɔ piny. Ca ruac kɔŋ mɛ naan ca päl. Ca ruac nyam ya dieth gat ti ya päl. Ca ruac ram in rɛy ruac gat min ca dieth ca päl. Kɛ te diaal a thɔɔc ca kɛ päl a da̱a̱c da̱a̱c ca wee cieŋ te kɔn a bum bum ci ram a loc thaal a dɛ. Ɛŋu cieŋ ɛmɔ tëë ram mi dee lɛ nyɔk luth thi̱n? Kä ŋu mi thil ram mi lueek kɛ na ɛ ɣöö cieŋ thilɛ ŋu? Thilɛ ruëëc. Amen. Kɛ ɣöö ruëëc ɛ ram mi min dee luk kɛ jɛ thilɛ mi ba wä thiec kɛ jɛ. Debora guamɛ ca lar ilɛ ŋu? Ruëëc. Pa̱t a rɔ tet yɛ ruëëc diaal tin ci nuɔɔri no̱o̱ŋ kä level. Pa̱t a rɔ tet babani. Aleluya. Mi tëëkɛ nɛy ti gɔw ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci kɔn ruëëc. Ti lueek kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca lat i̱ ruëëc. Kä dhän te piny in ca kuɛn. Ca lar na. Jɛn ila nyuur ɛ theri no̱o̱r Debora la palä Kuoth ni ciaŋ kɛ kui̱ do̱r Israel. Ala ni̱n ɛ tɔ̱ kɛ ni̱n ti te na ko̱o̱r. Ko̱o̱r nyieny kɛ kɛ ji̱ Kenya. Kɛ ji̱ Kenya. Mi nyieny kɛ kɛ nɛy tɔ̱ wä. La wuni a wä ko̱o̱r ba kɛ wä joc. Bi wuni wä ko̱o̱r ba kɛ wä joc. But Debora cɛ ŋa̱c i̱ ko̱o̱r mɛ mi yieth mɛ cä bi pak thi̱n. But ko̱o̱r bä wä rɛy jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi a guamɛ. Ala wuni ram ëë tëër kɛnɛ ko̱r, tekɛ dääk kɛnɛ mëë tëër kɛ ko̱r Debora. Wuni tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ pa̱nykiɛn. La wä kɛ luny jɔkɛ ca raan näk, ca raan to̱l, ca ci ŋak gɔ̱k, ca na joc. Ɛ kɛn tuk ko̱r yɛn thilɛ kɛ good news rɛy ko̱r yɛn. But Debora, ko̱rɛ tɛɛrɛ jɛ thir no̱o̱ri kɛ mua̱a̱l kɛ kɛ pal. Cɛ tɛɛr kɛ mut, cɛ tɛɛr kɛ pith, cɛ tɛɛr kɛ mac. Tɛɛrɛ jɛ kɛ mua̱a̱l kɛ kä mëë tɛɛr ko̱r, cɛ tɛɛr ji̱ Kɛnan ko̱r. Tɛɛr ni dueer Israel ko̱r kɛ ɣöö thiecɛ kua̱c lɔaac Kuɔth. Ɛ ɣöö Kuoth a lɔc kua̱c kɛ dueer Israel. Mi cuɔc kɛ Israel, ciɛ ɣöö kui̱c ko̱r, but cuɔc kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ gua̱n dueeri mi ci jiɛk la nhiamdu. Dueer Israel kä ti̱n, kä ti̱n, kä ti̱n, kä ti̱n. Kɛ kuën yɛ kuën ɛ kɛ, kɛnɛ thiec yɛ thiec kɛ kua̱c lɔaac Kuɔth kɛ run kɛnɛ ŋɔaŋ. But cäŋ yɛ cɛ dueer Israel joc kɛ mua̱a̱l kɛ. Cua ji̱ tɛ̈r Israel wä joc kɛ ko̱r. Mi lun ɣöö ɛn ɣöö bi kua̱c lɔaac Kuɔth ben. Ɛ ɣöö we are fighting the right enemy, not the wrong enemy. Täämɛ Junub te kɔn ko̱r mi cɔal i̱ diɛ, nyiee ja̱a̱ŋ ɛ nuääri, nyiee nuääri kɛ ja̱a̱ŋ, nyiee tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ, nyiee ja̱a̱ŋ ɛ tɛɛr, nyiee ramɔ kɛ ramɔ. Ala ɣöö wecdan nyɔt rɔ, but we are fighting the wrong. Ram ɛ nyieny kɛ kɔn ɛ wrong enemy. Nyiee täämɛ la kɛc nyiee täämɛ ci duŋ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri tuɔɔk kiɛ duŋ tɛɛr kɛ nuääri. Walay, ɛ ji̱n kal täämɛ mɛt kɛ ni ji̱ li̱th. Ji̱ lar nɛmɛ kɛ ɣöö täämɛ dɔ̱ŋ tëë ram ji̱ li̱th mi a bi rɔ ja̱a̱ŋ nath kɛ ni. Rɛy kä te la tuɔɔk ti. Ala ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n pɛn kɛ kɛ pɛn mi ca wee mɛt ji̱ li̱th la ŋäc ji̱ ni wee ca lo̱k ɛ pi̱c ɛn ɔmɔ. Mëë tuɔɔk ɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri 2013. Ani nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱n ja̱a̱n thilɛ mac. La dɔ̱ɔ̱r luk pi̱c ɣöö bi na loc kɛɛl i̱ walɛ la wɛɛ bɛ rɔ cuɔt i̱ thilɛ mali. Ɛ tɛ̈ ka ni ni ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri cam ɣän ɛ kuan pi̱c ɣöö thuk. Gat ɛ ci li̱w däŋ i̱ kerɛ. Ciɛ kalathan. Marɔm kalathan mi cɛ jɔɔc ba ɣöö cɛ wä li̱th ɛ kui̱. Ɛŋu ɛ ɣöö nɛy ti nyieny kɛ naath ɛ wrong enemy. Mi däk Junub ciɛ däk nuäär kä ciɛ däk ja̱ŋ kä ciɛ däk tɛɛt. Däk dueer ti ca lath ɛ ji̱kɛ. Muɔ̱ɔ̱n kɛ wä tëë ko̱r kɛ mua̱a̱l kɔn ɛ ji̱ ma claim. Kä wanɛ dueer wä joc. Bä kɔc lɔaac Kuɔth. Bä kɔc lɔaac Kuɔth. Bä kɔn nyuɔth gɔɔydɛ. Kä jɛn ko̱r ëë ca ŋi̱c ɛ Debora. Debora kɛnɛ wee ko̱r ɛmɛ mɛ tɛ̈rɛ jɛ kärɔa ciɛ ma ca̱p lɔ̱ŋ, no. Ɛ jɛn ɛmɛ la pal kä no̱o̱r pal ɛ tëë kɔn. Ka̱n wee kɛ no̱o̱r pal ɛ ji̱ Israel. Kɛ no̱o̱r pal ɛ ji̱ kɛl mi cɔal i̱ Debora. But kärɔaadɛ. Cuɛ ŋot palä Kuoth. Kɛ mua̱a̱l kä thiecɛ Kuoth kɛ kɔ̱c lɔaacdɛ kɛnɛ kui̱ dueeri tëë la̱th kɛ thi̱n. Ama mëë ci Kuoth kä jiök mi ci ben i̱ ji̱ kärɔa mɛ i̱ tha̱a̱ŋ nath ka̱a̱ni. Cuɛ tɛrɛ ko̱r mua̱a̱l inɔmɔ kärɔa ama mëë cɛ joc. Amen. Jɛ banɛ wä ji̱ thi̱n ca kuɛn kɛ ciök 5 bäth 6 kɛnɛ bäth 7. Nyɔkɛ kɛ kam nhial ciök 5 bäth 6 kɛnɛ bäth 7 in ca kuɛn. Ram mi ci jek a kapɛ nhial ruëëc ciök 5 bäth 6 bäth 7. Mi ken yɛn jek a kapɛ nhial. Nɛmɛ ɛ mi lar Kuoth Nhial ɛ. Kuoth Ithɛrɛl, ɛn cä yɛ ka̱m raar kä Ijip, cä yɛ ka̱m raar duël yieenä, kä cä yɛ kɛn ti ni kä Ijip, kä nɛy diaal tëë ca yɛ. Go̱o̱r ni bäth 6 kɛnɛ bäth 7, ciök 5 bäth 6 kɛnɛ bäth 7 kärɔa. Ciök 5 bäth 6 kɛnɛ bäth 7. Kɛ ni̱n Cɛmgɛr gat Anath kɛnɛ ni̱n Yuëël. Cu naath dual kɛ ja̱l duɔ̱pni kä cu ja̱a̱th ja̱l ni kɛ gëëk duɔ̱p. Cu dek jiääk rɛy ciëëni a bɛ jiääk amäni mëë cɛ rɔ jiɛc. Ji̱n Debora. Ŋäc yɛn ruac ɛmɛ. Debora tëëkɛ dit mi ca wä kɛt kɛ kɔr kä mëë ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Rɛy diɛɛt ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ tëë mi banɛ liŋ thi̱n cɛ testimony ta̱a̱ yɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛnɛ ta̱a̱ yɛ räth kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bɛ intervene rɛy ko̱r cɛ lat ɛn gua̱th ɛmɔ. Cɛ wee kɛ ni̱n cam ga̱a̱c. Rɛy kua̱r tëë rui̱c cu tëk jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ rɛy ruëëcni ciɛ kɔn cu tëk jiääk, ɛ bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, ɛ bi ja̱a̱l, ɛ bikɛ ja̱l päl kɛ jiääk cuɔ̱ŋ. Ni̱n ɛ tɔ̱ ɣän kɛ ni̱n ti Israel tekɛ ji̱ tɛ̈r nyieny kɛ kɛ, kä puɔ̱nykiɛn kamnikiɛn tekɛ tɛ̈r. Thilɛ ram mi jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p ga̱a̱th kɛ naath, thilɛ ram mi jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p na̱k kɛ naath. Mi luni ɣöö ci tëk cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Riet mi gɔaa mi cɛ lar, cɛ wee amäni mëë cä rɔɔdɛ jiɛc. Amen. Riet ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ liŋ a gɔaa tëë mi banɛ lat rɛy jɛ. Amäni mëë cä rɔɔdɛ jiɛc. Ɛn Debora. Ala riet mi cɔal i̱ ɣöö bi rɔ jiɛc kɛ ciöt Kuɔth ɛ principle rɛy riet ni Kuɔth mi ca to̱l. Ɛ ŋut mi ca to̱l. Ɛ te ri̱wdun ŋuan ɛn täämɛ nyuur kɔnɛ. Nɛn kɛn jiäk dhuaaran kɛɛliw. Ɛ ɣöö jiäk Jinub Sudan kɛɛliw. Kä jiäk tëkdɛ. Kiɛ mi ti rɛy luaak Kuɔth dɔ̱ŋ deri jiäk luaak Kuɔth nɛn, mi ti gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɛ dhɔrun deri jiäk dhɔrun nɛn. Ba lɔcdu wi̱ni mi ni bi ɣöö bi Kuoth bɛ ŋa̱c jiɛc. A lat ji̱ dɔ̱ŋ ka̱n ɛmɛ la̱r ji̱. Kä dɔ̱ŋ ci Kuoth bi mal ben ɛ bɛ la̱r ji̱. Ɛ ɣöö ci Kuoth bi jiɛc. Kuɛn ni Baibol ni diaal ëë ci la lat kɛ ciöt Kuɔth kɛ ni ti la jiac kɛn rɔ kɛ ciöt Kuɔth cikɛ ni ti la Kuoth ɛ bä bɛ pur raan ɛ bɛ wä lät ni lat. Ɛn täämɛ mi tɔ̱ lɔcdu kä ɣöö bi ruac Kuɔth lat rɛy Malakal rɛy juɔ̱kni. Ci cɛ i̱ dee mɛ käp ciek ɛ yɔ̱ɔ̱ŋ. Aleluya. Riet rɔ mi dueerkun. Ɛ bi rɔ kulɛ wä ji̱ i̱ yɔc i̱ ruac Kuɔth thuɔ̱k ɛ walɛ ci Kuoth ɛ yɔ̱ŋ ɛ ruac Kuɔth ɛ lat. No, cɛ bi mɛ tuɔɔk. Bi ka̱n i̱ decision ala ji̱n. Kɛ ciöt Kuɔth i̱ bi rɔ jiɛc kɛ jɛ. Ca lat kɔn ɛ nɛn i̱ thilɛ mal mi bi kɔn bä mam ciëëni malɛ. Kä thilɛ bi kɔn juac rɛy malä. Debora cɛ wee mëë ci tëk jiɛc amäni mëë cä rɔɔdɛ jiɛc. A ruɔ̱c i̱ yɛ. Ɛn täämɛ kɔn a rɛy pal. Kuoth jiɛc raan, Kuoth jiɛc döör, Kuoth jiɛc ŋu. Ala kɔn ɛ diaal ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw luäŋä ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc kä mi camɛ. Tëë go̱o̱rä ɣöö bɛ rɔ jiɛc kä mi cuucɛ. Ko̱mi jiök yɛ kɔn pɛn ɛmɛ täämɛ ji̱ kɛ diaal i̱ bikɛ mi̱eth kä bikɛ kööth bikɛ luɔc jɔk. Dak nɛy ti dee nhɔk kä yɛ. Kä mi jiök yɛ yio̱w kɔn pɛn diaal ɛ ti yɛn täämɛ cakɛ ruɔl ji̱ kukɛ cam. Di wee cakɛ bi luɔ̱ŋ mi̱eth. Dee kɛ lar cakɛ bi luɔ̱ŋ cam. Ɛŋu? Ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan luäŋ raan rɔ kɛ jiɛc kä mi camɛ. Dak nɛy ti dee raar rɔ jiac kä mi lätdɛ. Debora ɣä ce̱tkɛ ɣa̱l kiɛ ram mi ciek kiɛ ram mi thil luɔt mi ɣap ni rɔɔdɛ mi kap riek duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t wi̱i̱dɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱k lar ɛ jɛ cuarɛ jɛ. Kɔn ram mi ɣap ɛ ji̱ mi däk ji̱ nu bee thurdu dee riɛn nhɔk. Ram kɛl ɛmɛ mi ba ɛ bɛ tiar kä ciɛ kuäär kä ciɛ rui̱c kä dɔ̱ŋ kɛn ɛ mac yɔt. Kä jiök jɛ mɛ däk ji̱ nu bee thurdu. Dee riɛn nhɔk ji̱ ram ɔnä kä ëë duundu. Ëë lo̱k i̱ ëë duundu. Ëë duundu kä ɣöö di ji̱n ken rɔɔd jiɛc kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi luäŋ raan duɔ̱ɔ̱r kɛ yär mi bi do̱r nä luäŋ raan kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ lätni mi bi do̱r. Mi luäŋ raan duɔ̱ɔ̱r kɛ lätni mi bi do̱r kɛ yɛ näk luäŋ raan duɔ̱ɔ̱r kɛ lätni mi bi do̱r kɛ yɛ tek. Debora pur ni rɔk la ciek ni wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ rɛy ɣa̱lä ni kɛ mi laar jɛ riek Israel ɛmɛ bä rɔɔdɛ jiɛc kɛ kui̱dɛ ba kap däär. Liɛŋdɛ nɔmɔ kä tukdɛ dee cɔl i̱ ciek mi puɔ̱ny raat. Min ram kɛl mi ci rɔ jiɛc kɛ ciök Kuɔth nɛn ɛ wut mi cɔal i̱ David. A gat mi dhɔl mi no̱o̱ŋ ni Juraini kä gui̱l mal gan man rɛy ko̱o̱r. Cuɛ bä lo̱ŋ ɛ ram mi kuɛn naath. Kä bi ji̱ Israel diaal amäni Kuoth ji̱ kuänh mëë kuänh ɛ kɛ. Ci nɛy diaal cikɛ dual ɛ yɛ nyuɔth ɛ pal ji̱ Israel cäŋ mɛn ka̱n gɔ̱r kä Baibol ɛ dee thɔl yɛ dan pal ɛ di̱t ɣä Kuoth ji̱ ni kɔ raan mi bi nyieny kɛ Goliath. Te ram mi wee Kuoth i̱ run mɛ ba baakɔ ɣän kɔn ɛ go̱o̱c nyɛth i̱ bakɔ nyieny ni kuŋä lɛ luak thi̱n nɔ. Ala nɛy diaal ëë kɔn guic ni waŋ Thɔl ciɛ Thɔl beri. Thɔl bɛ guic ni ɣöö Kuoth mi tëë ram mi bum bi mi̱a̱r rɛy dal ɛn yɛn jiɛc a wee. Ci naan a ŋi̱n ni jɛn ŋuan ɛ guic ram mi waŋ ŋak. Kɛn ŋäc kɛn ëë ci Kuoth i̱ ŋuan cä kɛ la̱t. Ŋäc Kuoth ëë ci Kuoth bar tëë rɛt ci Kuoth ŋu lɛl. Duni ɣöö tɛmɛ rɔ mi wi̱i̱ rɔ wä ɣak i̱ ba la̱t ɛn ɛmɛ bumɛ. But wut mi cɔal i̱ David mëë cɛ ben ɛ dhɔl mi tɔt kä cɛ na ben ɛn kueth kɛ kɛ cɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛŋa nɔmɔ. Mëë ca la̱t jɛ kɛɛliw cɛ wee bi nyieny kɛ jɛ. David mëë wee bi nyieny kɛ jɛ kän Kuoth jiök ma̱a̱ ɛn tääk. Gat ɛmɔ nyieny ɛ i̱ biɛɛnä nɔ kän Kuoth jiök nɔ. Kä mëë cɛ pa̱a̱r raar ɛ bi nyieny kɛ Goliath. Kän Kuoth pɛ̈th ɛ bɛ bi jiök i̱ David muath ji̱ muath ɛ bä jal kɛɛl kɛ ji̱. Kän Kuoth jiök inɔ. Mi bum bum jiäk ɛ ji̱n mur. Ɛn ni a puɔ̱ny ti David ba thilɛ Kuoth mɛ bä yɛ bɛ muath muath muath. I̱ bi Goliath biɛ nak. Cu David kiɛ prɔth diaal ɛ tɔ̱ guɔ̱r ɛmɔ mëë ca naŋ nhiam Thɔl. Mëë ca naŋ nhiam Thɔl, Thɔl kɛ ɣöö cɛ di̱t Kuɔth pa̱r wi̱i̱ cɛ ɣöö lan i̱ di̱t Goliath kɛ ɣöö carɛ jɛ dho̱l tɔr mi kui̱ di̱t Goliath. Cu kulɛ jiök ma̱a̱ŋä cɛ ko̱r thuɔ̱k ni gaat dɛ mɛ nɛn yɛ cɛ rɔ ŋi̱eec kɛ ko̱r kɔn ɛ jiaal ti dual kɔn ni ɛ kɔn te nɛy kɛ wun ti̱ti̱. Wetdɛ bɛ yi näk. Ci di̱t Kuɔth päl cuɔ̱ɔ̱ŋ la ni di̱t Goliath. Cu dee David ilɛ ni nyuɔ̱th jɛ ɣöö cä ko̱r tɛɛr bä. Kä ci nyieny kɛ kuany lɛ ni kɛn a loc bɛ ciek kɛ da̱ŋ kɛɛl kɛn ɛ Thɔɔl. Ni Thɔɔl waŋ kɛ päl piny do̱r ruacɛ la ɣöö lat inyuuthi. Cɛ jiök i̱ gɔaa. Wer bi wä nyieny kɛ jɛ bi Kuoth a wä te kɛɛl kɛn ɛ jiök bä wä kɛɛl kɛ ji̱ ɣä. Thɔɔl kɛn ɛ lat ɛ ban wä kɛɛl. Cɛ jiök i̱ bi Kuoth bä wä te kɛɛl kɛ ji̱. Mɛ cɛ guic cɛ wä bä contribution ɣä ba yɔr piny. Ɛ ɣöö bi moc ɣöö ko̱t kɛn mut ti la wɛɛr ɛ ko̱r yɛn contribution ɣä cu puɔ̱nydä. Cɛ buɔ kɛɛl kɛ jɛ. Bi Kuoth ɛ wä te kɛɛl. Cɛ lɔt ni jɛ riet ɛmɔ riet ka yɛn bi Kuoth. Kɛ ŋäc jɛ bi Kuoth wä te kɛɛl kɛ jɛ ŋuc ɛ wee ni kɛɛl. But ka yɛn ni jɛ. Ɛmɛ ca ko̱r bɛ ca jɔl liɛp kä ram mɛn ca kuany ji̱ Israel bi nyieny kɛ Goliath. Ala ji̱ kɔaar Goliath bia rual kɛ. Ɛ kɛt kɛ dit ko̱r yɛn kɔ car kɛ jɛ bi Goliath ran näk. But ji̱ kɔaar David thil ram mi dee thok ɛ kam nhial kɔ dee ciem wee David thuk kɛ näk. Dɔ̱ŋ bɛ yi jɛ. Bi ram mi kɛ biɛtɛ. Mi gɔaa ɛ ɣöö kɛn Kuoth ben ɛ bɛ go̱o̱r ɛ bɛ David bi jiök i̱ mɛ wi̱i̱ ko̱o̱r ɔɔn tämɛ. Kuɛ ŋa̱c ɛ ba näk no. Ala David lɛl ɛn ŋuɔ lat ɛn ɣöö ɛn ɛ rɔɔdɛ jiaac ɛ kɛ ciöt Kuɔth. Ɛ jɛ ruac ca lat Debora ɛ ɣöö mi ci raar jiɛc kɛ ciöt Kuɔth mëë cɛ wee ben kä kɛ muni kɛnɛ ko̱ri kɛ tin diaal tɛ puɔ̱nydu. Ɛn bä ben kä ti kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn kɛl ëë jak cieŋ nhial kɛɛliw kä kɛc kä ba wut mi cɔal i̱ Goliath ba näk. Kä ruac ɛmɛ lɛ la̱t di̱tɛ ji̱n ti mi nɛɛni mi go̱o̱ri bi la̱t ban mi nɛɛni mɔ kä go̱o̱ri bi la̱t mi wä kɛn ci rɔ jiɛc kɛ kui̱dɛ kɛ ciöt Kuɔth ciɛ bi lo̱ŋ. Kä mi wi̱i̱ ɣɔn bi rɔ jiɛc kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt dɔ̱diɛn kua ciöt pa̱a̱tikä, ciöt dhɔaarun, ciöt Garaguur, ciöt Mäthu walɛ ciötdu mi tekɛ maan. Thilɛ ciöt mi bi ji̱ luäk ba David cɛ lar kɛ ciöt Kuɔth bä rɔɔdɛ jiɛc. Ala riet kä wä bi rɔ jiɛc ɛmɔ ɣä. Go̱rɛ jɛ bɛ cop lɔcdun ɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ ti mi nɛɛni mi diri lath rɛy luaak Kuɔth, rɛy kumä kädan, rɛy community, rɛy duaar ɛn ti thi̱n ti mi nɛɛni diri lath ba duali. Ca riet bi Kuoth bi jiɛc ni walɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ji̱n a pal mi ciek a pal ji̱ Israel ɛ ɣöö Kuoth jiɛc raan. Wänɛ mɛ mi ken ni principle kä wä bi rɔɔdu jiɛc ala ji̱n kɛ ciöt Kuɔth ɛ ken yɛ ka̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r bi ma lat ma bi li̱w. Kä ma pal kɛ kɔr i̱ tiee mɛ ca lat ɛ ɣöö tëë ram mi ci rɔ jiɛc mi laar jɛ ba lat. Ɛn te cɛ kulɛ ben a gua̱a̱th mi pal kɔn thi̱n. Ɛ yɛ liŋ a testimony kɛl kɛ kui̱dä. Ɛn ta̱a̱ kɛ mäthä raan ɛmɛ gɔaa mi nhɔakɛ mi ci wi̱c ɛ kac duɔ̱ɔ̱r mi ci yɔ̱ŋ. Ciɛ mɛ nɔŋ ci kɔn ram mi te wi̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r nɛ. Ci wi̱c ɛ kac duɔ̱ɔ̱r. Cakɛ däk piny kɛ run ca bɛ jek mëë ca ben kä kuɔpɛ ca bɛ jek cɛ yɔ̱ŋ. Ci wi̱c ɛ kac duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ yɔ̱ŋ ɔ. La nɛy diaal tin ji̱ duël Kuɔth la ka wä bikɛ wä pal kɛ kui̱dɛ mi cikɛ pal. Bɛ nyan ci raan gɔaa jɛn ca yɛn ni jɛ jälɛ ni kɛ lɛw kiɛ jälɛ Juudä ca yɛn kɛ kuani. Ɣän mëë cä ben ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱o̱rɛ jɛ derɛ gɔaa dee yɔ̱ɔ̱ŋdɛ nɔmɔ thuɔ̱k. Cä wä pal. Mɛ cä wä pal ɔ ci pal ɛ ca nikɛ pal nɛɛni ti la wä pal cɛ nyan. Mɛ cɛ nyan ɔ ku lɔcdä kuɛ ŋuɛ̈ɛ̈n ba wä nɛ bä wä pal Kuoth jaŋ ni ram ɔ kä gɔaa. Thilɛ mi gɛɛr ɔdä. Wi̱ni mi lɔcdä ŋäcɛ principle mi cual i̱ gɔaa ni ɣöö mi ci rɔ jiɛc kɛ ciöt Kuɔth bi duɔ̱ɔ̱r lat Kuoth ti jiaak wä jaak ɛ puɔ̱ny. Cuɛ bä lɔcdä dhol ɛmɔ ba jakä gɔaa kɛ ciöt Kuɔth. Cu ciɛ man wä jiök luɔ̱nyɛ jɛ rɛy kuanɛ ti tëë thi̱n. A luɔ̱nykɛ kamɛ jɛ ɣä. Kä jɛn mi ca luɔ̱ny la bok na kɛ do̱o̱l. Kiɛ bɛ ram mi tɛm mac kɛ ɣöö mac wi̱ni mi jälɛ kɛ nɛy diaal bɛ mac wä pur bɛ na duɛy mac. Mëë na jiök luɔ̱nyɛ jɛ ɣä mɔ ci nɛy diaal car ciɛ lat ni riɛk cä na jiök luɔ̱nyɛ jɛ ɣä. Mëë ca luɔ̱nyɛ mɔ ci nɛy wä gäŋgäŋ, ci nɛy wä gäŋgäŋ, ca naŋ thok yiëër ca pɛl yɛ kuaak ca moc kɛ thiëëcni ca wi̱cɛ wä mut. Mɛ tänɛ gua̱a̱mɔ bɛ rɔ dee pal piny bɛ dee kac nhial bi nɛy lɛ dee gaak ba pɛl. Cu nɛy ni naŋ dhieec nyin ɛ bec ɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Ti bɛ rɔ lɛ yɔr raan ɛ pi̱i̱m raan ba käp. Cäŋ ɛ dhieec diɛn yɔr ɛ wuk kuet jar mi di̱i̱t mi tiam nɛy kɛ wuɔɔk yɛ raan wä kuet jɔac ciökdɛ ka̱p nhial. Mɛ ca ciökdɛ käp ɔ ci dhol wee pi̱i̱m ɛ jɛ ca rɔ yɔr kamdiɛn ca jiök i̱ pälɛ ɛ yɔ̱ŋ mi te wi̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ɛ jiök i̱ mä ɣän ɛ ɣän yɔ̱ŋ mi te wi̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci nɛy kuɛɛr ɛ gaa cu jɛ pi̱i̱m te wi̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r la jiök ni ɣän mä ɣän bä wɛrɛ te wi̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu nɛy kuɛɛr ɛ tuɔɔk ɛmɛ mëë ci dhol cɛ nɛy ɣɔk, cɛ nɛy ɣɔk jiaath. Mi di̱i̱t. Mëë ni waŋ diaal ci nɛy rɔ näk ɛ wi̱c ɛ tiam ti lo̱cni kɛ riɛm. Ci ciek man ni ben yan ɛ bi jiäk ci nɔmɔ tuɔɔk ca ŋäc jiök i̱ pastor tɔ̱tɔ̱ kɛn ɣa̱a̱t tin jiäk tin ca lo̱k kɛ raan kɔ. Ɛ ɣöö wi̱i̱ raan ɣap mi ca yɛn kä piny kɛ kuan i̱ diee rial ɛ kä. Ɛn ama te ɣän ŋäc yɛn ɛ pek guɔ̱rɔ mi jiääk ɛ. Gua̱a̱r jɔc ɛ cä duɔ̱ɔ̱r mi jiääk. Ba lɔcdä wi̱ni mi nyoth ɛ jɛ mi cä rɔ jiɛc kɛ ciöt Kuɔth cɛ bi kään. Ca duniɛn käp ya luɔc kɛ kuan i̱ ca yɛn. Cä jiɛn ɛ puɔ̱cɛ. But rɛy ni wi̱ni mi bumɛ. Laarɛ jɛ min cä rɔ jiɛc kɛ ciöt Kuɔth ɛ la liɛŋ liɛŋ ɛ ji̱th ɛ ciɛ bi Kuɔth ɛ jiök i̱ ma bä gua̱a̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ jɔw Kuɔth liɛŋ ɛ bä la̱a̱ kä ciɛ run waŋä nɛ. Thilɛ näk mi cäät kɛ jɛ. Ɛ kui̱. Wänɛ mɛ cä wänɛ diaal a jiɛc ɔ kɛ ciöt Kuɔth ci Kuoth ka jakä puɔ̱c. Cä kɛ wä Kuoth ɛ wä to̱o̱m. Ba wä guil la wa pal, ba wä guil ba wä pal. A wanɛ mɔ a riɛk bɛ bec bec. Mëë ni tëë te nɛy thi̱n. Wɛɛth kä ma yio̱w bɛ kɛ nɛn ma telefon mi di̱i̱t bɛ wä telefon mɔ go̱o̱rɛ jɛ. Mi ca ka̱m jɛ riɛk. Mi telefon mi tekɛ thuk bä gua̱a̱th ni yio̱w ba kɔk bä wä lɛl kä te diaal a tɔ̱ mi luni ɣɔɔ kathara mi di̱i̱t. Cäŋ yɛ wä Kuoth ɛ wee to̱o̱m cuɛ kuan i̱ töl ala wee jɔɔc ɛ ci yɔ̱ɔ̱ŋ ku di̱t. Kä cɛ päm ku tiam cuɛ kac dɔɔr ala wee jiɛnɛ. Ba wä cuɔp lɛɛr ɛ kɛn ciɛ man i̱ yuëë nyieny kɛ kɛ yuëë na bɛ juɔc dɔɔr cäŋ. Thuk na ku dual yuac cieŋ yuac banyjɛ. Cuaŋä ku nyɔk go̱o̱rä kɛn i̱ ti jiök ɛ ɣän nyin ɣa̱a̱n i̱ ku. Cuaŋä ku jiök ku luny jɔk. Dämɛ yɛ ku ri̱i̱r yɛ ku cɔk kɛn i̱ jiääk. Mëë cä ku luny jɔk. Ŋu lɔcdɛ ni kɛ puɔ̱m kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ ŋa̱th raan kɛ gɔaa. Cua jɛ bɛ naŋ cua kuat mi cikɛ thuk kä dee kui̱ kɛ luac ɛ ŋuɔ̱k. Cua jɛ wä nyɔk moc kɛ juɔk ti cä maar kɛn ɛ gua̱a̱r jiök inɛ mɛ la dhɔaar raan. Mi cia nhɔk ɛ bä puɔ̱t pal mɛ bä nööŋ cäŋ ɛ banɛ la̱t kɛɛl ɣän thilɛ ɣän ciɛk. Bat maar yɛ rɔ jakä ciɛkdä la pädɛ lɛɛl ɛŋu bɛ ti diaal in dee la̱t ɛ ciɛkdä bɛ kɛ lɛɛl. Cä gua̱a̱r jiök inɛ mɛ cu ca gaak thi̱n kɛ nyin dhɔaar raan banɛ lɛl kɛɛl. Mëë ci nɛ la̱t thi̱n bi nɛ pal as a family. Kä bi nɛ la̱t ruaacni Kuɔth kä ba ka̱m ɛ go̱o̱r ɛmɔ mɛ cɛ demand ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kɛ kɔr juukä kɛl thawa. Ci dhol ɛmɔ gɔaa ɛn tämɛ tëë ni dukan ni dee mi di̱i̱t mi lɛ ni business kɛ ni ti. Kä mɛ wundɛ kɛn Kuoth ɛ muɔth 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 i̱ Jɔ̱ɔ̱n Dɛŋ i̱ gat dee ram ɔ ba jakä gɔaa kɛ tëë. Banɛ ŋu bɛ luaŋ ɛ jɛ ɛ ɣöö ni la Kuɔth gua̱a̱mɛ mi ciɛ lar ni mɛ kɛ ciöt Kuɔth bä la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ bi töl. Ɛ jɛn ɛ bi tekɛ luaak Christian Temple International ɛn ɛ cuŋä kɛ pin ti kɛ go̱o̱r tɛɛr ram mi ciɛ lar i̱ kɛ kui̱dä. Kɛnɛ ciöt Kuɔth ɛ te nhial ɔ ba la̱t. Ɛmɔ rɛy dhɔaaran rɛy community rɛy kumɛ mi wɛɛt tɛɛr ram mi ciɛ rɔ ɛ bɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ ci dhɔr ran cɛ kɛ bɛ kap wi̱i̱dɛ kä ruaadɛ. A lar ɛ ji̱ politically kɛnɛ gua̱a̱r ci thi̱n ɔ ci bi töl kä ci bi pɛn kä ci bi li̱w ɛ kɛn min ci jɔl jiɛc kui̱dɛ ɛ kɛn yɛn ɛ. Aleluya. Aleluya. Ɛŋu mi ci rɔ jiɛc jɔ kä ciɛ lar ɣän cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ ciötdä jiɛc rɔ kɛ ciötdu ji̱n Kuoth ɛ te nhial ɔ kɛ kui̱c ɛmɔ la gɔɔy Kuɔth la jɔɔc ɛ bɛ jɔɔc ɛ Kuɔth. Debora cɛ lar cua rɔɔdɛ jiɛc. Ca ŋa̱c i̱ dhɔr Israel cɛ te maan. Kɛɛliw cɛ jiääk, ci lia̱a̱ kɛnɛ gaat kɛ kɛ jiääk kɛ diaal cikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ te maan ɣän bä rɔɔdɛ jiɛc. Cä rɔ bi jiɛc ala ram mi bi Israel rep kɛ näk. Cä rɔ bi jiɛc ala ram bi kuak Israel cam. Cä rɔ bi jiɛc ala ram bi Israel kuɔth. But ɣän bä rɔɔdɛ jiɛc ala maan. Cɛ lar cä rɔ jiɛc ala ŋu? Ala man. Cɛ jiök i̱ Debora lotdɛ ni luaak Kuɔth, lotdɛ ni ruëëc ti ruaac kɔn ri kumɛ, lotdɛ ni ji̱, lotdɛ ni ji̱ man gan. Riet mi cɔal i̱ man kɛ thoŋ Nuäärä mi ca wä man ŋa, man dɛɛŋ, man te dhuaar. Luɔt kɛn i̱ ɣöö ɛ jɛn ɛ min moc ŋa kɛ man. Kɛ ɣöö män diaal cɛ guamɛ ɛn raan ci Kuoth ɛ cak cɛ moc ability mi derɛ ŋuak jakä ɣöö bikɛ tekɛ man rɛydiɛn. Ɛ nyuɔthɛ yɛ wut ɛmɛ nɛn yɛn ɛ. Wut ɛmɛ täämɛ nɛn yɛn ɛ yɛn diaal. Wut ɛmɛ a gat gua̱n cual i̱di. Thänyaŋ a. Thänyaŋ Tɔŋ Yiëë. Thänyaŋ Tɔŋ Yiëë kɛ gat Tɔŋ Yiëë mi cäŋ a man cɛ dee bɔny. Ɛ mi man kɛnɛ gua̱n wee däkɛ a gat gua̱n. But ɛ man ɛmɛ cɛ jek kä gua̱n jek jɛ kä ŋa? Kä man. Gat a gat gua̱n a lat yɛn wääri ciɛ gat yɛn wääri. Ɛ jɛn ɛn ci dee yɔ̱ŋ ɛ Kuoth mi bä kɔɔr muɔɔr kä ci dee yal yɔ̱ŋ ɛ lam bä kɔɔr muɔɔr kä thilɛ biit kɛnɛ cieŋ mi bä puɔ̱ny muɔɔr mi la bä kɔɔr wä kɛ ji̱n ciɛ ji̱n gat muɔɔr. Ji̱n gat ŋa? Ji̱n gat guur. Kä jɛn ɛ kuac ciötdu la päl kɛ ruëëc mi ci gaat gan kɛ thok ɛ dap kä yi lo̱o̱k ba ciötdu yi päl ruëëc. Duŋni ɣöö ci wä jiäk jiäkdu bi mandu jɛn ɛ lat kɔn ɛmɔ. Thänyaŋ mi ciɛ nɛn ci Tɔŋ Yiëë mi ciɛ nɛn ɛ nɛy rɛy Tɔŋ Yiëë ci guecdɛ dee nhɔk. Ni jɛn ci kɔn dee nhɔk dee te luaak kɛl kɛ kɔn. Kɛ thäny nyan ji̱ tɔ̱ŋ yiëë thilɛ ŋu. Thilɛ maan. But mëë cɛ wä ji̱ man. Cɛ cop kɛnɛ tet ji̱th kɛ ŋuni tet reality ɛ ca thäny nyan ɛ thäny. Man ɛmɔ wee jɛ wi̱ni ɣä. Man ɛmɔ wee jɛ wi̱ni. Ɛ jɛn kualɛ cɔɔl man thäny nyan ɛ man thäny nyan. Kɛ jɛn ɛ muɔc thäny nyan kɛ ŋu. Okay. Kuanɛ ben kä man ɛ lat kɔn. Man ɛ lat kɔn ɛ lɛ ŋu. Ala luaak Kuɔth ɛ te kɔn thi̱n ɛ luaak Kuɔth cɔɔl Kritho ɛ i̱ ciek. Kä cua ɛ jɛn cuŋ ce̱tkɛ man gua̱n Kuɔth. Ɛn täämɛ ɛ go̱o̱p bi kɔn tekɛ maan ɛ bi Jɔ̱ɔ̱n Dɛŋ tekɛ maan mi cuŋ ɛ jɛn nhiamdun mi lat ruac Kuɔth. Ɛ maan ɛmɛ cänɛ jek dɔɔr jek jɛ wi̱ni kä maar wi̱ni ɛ luaak Kuɔth. Amen. Ci thäny nyan cɛ tekɛ maan. Debora cɛ nɛn Israel cɛ te maan. Cɛ lar ɣöö ɣän bä la maan ɛ bäl. Gaat tin cɛ dap cuɛ wä räth kä ɣöö Israel kɛɛliw bɛ jakä man. Bɛ la man Israel kɛ ɣöö bi Israel bɛ tekɛ ŋu? Bɛ tekɛ maan. Cɛ lar i̱ amäni mëë cä rɔɔdɛ jiɛc ala man. Man ɛlɛ ŋu mi ca wä man cieŋ ɛ ram mi rol cieŋ ɛmɔ ɛ bɛ tekɛ. Ɛ ram mi muc cieŋ ɛmɔ kɛ man. Ɛ ram mi cɛ ben cäŋ. Ala wut mi ɛn ɛ lät kɛ duel nan dhieec la cual kɛ duel ŋak kan ɛmɛ cɔl i̱ cieŋ ŋak. Ba cäŋ i̱ ci ciek ben thi̱n ɔ kɛɛliw bɛ tekɛ maan kɛ ɣöö ba cɔl i̱ ciek. A guam ɔ Debora cɛ ka lar i̱ bä rɔɔdɛ jiɛc ala maan ma ka len yɛ thilɛ maan ɛn tämɛ. Duundɛ ɣöö bi thilɛ ram bi rɔ jiɛc ala man mi thilɛ luaak Kuɔth mi bi rɔ jiɛc ala maan. Kä Makal ci Makal bi tekɛ maan. Ɛmɛ yi tuɔɔk rɛy ni̱n da̱rä wä ti̱ŋ ni yɛn a gɔaa kɛ ɣöö te kɔn kɛ conference nä. Ɛ jɛn conference moc jɛ kɛ maan. Ɣöö duŋ ya conference kä gäk cäŋ yɛ te kɔn ko̱o̱r. Ri̱wdan ta̱a̱ däk ɣɔw baak mi ci gua̱n diɛn diɛn ŋa̱c wec cɛ ku bɛɛc nɔ. Duŋ ɣöö ni kɛ wec canɛ riɛny thi̱n cɛ dee thil ni di li̱w nä. Canɛ moc kɛ ŋu? Kɛ maan. Kä min moc jɛ kɛ maan ɛ lɛ ŋu? Ɛ luaak Kuɔth. Makal man ɛ lɛ ŋu? Ɛ luaak Kuɔth. Aleluya. Luɔt maanä ciɛ wee ci run ku i̱ cikɛ man ŋak thiäŋ nɔ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi ci run kɛ cop kä ti ŋuan bat kɛnɛ maan kɛnɛ thiäŋ. Kä muɔɔr ɛ jɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cäŋ dhɔl ɛmän diaal ci muɔɔr ɛ dhɔli. Ɛ mi jiök i̱ ji̱ ca i̱ kuɛth wi̱i̱ yal ɛmɛ gɛt ciök ɛmɛ ŋu ɛmɛ. Ɛ ciek i̱ tëë ciek mi ci i̱ kuɛth deri ji̱ dhuk pal piny ɛ bi gaak mi ji̱ wut i̱ ciek mi tëë mi ci jiök i̱ muɔɔr. Deri ɛ ŋa̱c ŋäc kɛ te diaal ɛ kuɛth. Amen. Deri thɛrɛnɛ kä jɛ kɔŋ ŋäc yɛ. Ɛ cäŋ thämän diaal piny muɔɔr tëë wi̱i̱du. Kä jɛn nɛn ni ram mi ci cop kä level kä ɣöö a maan cäŋ a cɔk wän kuɛn ji̱ la läk rɔ piny du. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ji̱n maan. Wän ɛmɛ Debora cɛ go̱r bä rɔ jiɛc ala maan. Bɛ gaat Israel diaal tin ci jiääk kä ci cɛn yɛn jiääk bä kɛ com bä la maandiɛn. Cɛ bi däk ni kɛ kä bɛ Israel ci rɔ daak cɛ bi rem ni däkdɛ bɛ kuɔth bɛ mat kɛɛl. Kɛ ɣöö bi Israel bɛ te kɛɛl bɛ la maan kä Israel bɛ tin te ruɔt kɛnɛ tin cuc kɛ tin tan kɛ tin piny ŋuak bɛ kɛ nööŋ nhiamdɛ bikɛ maan bɛ jek kä jɛ. Ci Debora cɛ go̱o̱ri bɛ rɔɔdɛ jiɛc ala maan gaŋ ti kän dap but cɛ go̱o̱ri bɛ la man dhɔaar kɛɛliw mi la wec. Amen. Muɔrä mi di̱i̱t ɛ jɛn ɛ ɣöö nɛy diaal jɛ kɛ maan kä manikiɛn ɛ jɛn ɛ kuan alɛ jiök i̱ gat mi dɔaar ɛ lɛ ŋu. Riɛk. Mi lot ɣöö bi gat dɔɔr nyoth ɛn ɛ man. Kä jɛn ɛ nuääri la malakäŋ nyi dhɔr muɔɔr tɔ nyi leer muɔɔr tɔ nyi ɛŋu la wa. Daa wee ci guur ler kä daa wee ci guur dɔaar ban ŋa̱c kɛ jɛ kɛ te diaal tɔ cieŋ gat ɛ diaal no̱ŋ ɛ kɛ kä ŋa. Kä man. Ɛ mi dee ni gat in thäk ci yɛn i̱ diaal nyuur i̱ luaak i̱ ciaŋ mi nyuuth amuɔɔr. Mi tëë nyin dɔɔr tiaŋ kɛ di̱t thäk cu i̱ diw ciek kuec kɛ nyin dɔɔr amuɔɔr cä kuec kɛ muɔɔr. Mi tëë nyin leer tiaŋ kɛ di̱t thäk cu kui̱ ji̱ ciek kuec kɛ nyin leer amuɔɔr. Mi luni ɣöö kɛn te diaal ɛ tɔ̱ kɛ liw la wakä kam ni kä muɔɔr mi kuec kɛ. Kä mëë kɛ nyin pɛl la wal ar muɔɔr te lɔaac jɛn gua̱a̱r i̱ ci Yecu ŋi̱i̱c mëë ci lɔc ciek mi te thi̱n tɛɛr cɛ wee ku tɛ̈th lɔaac. Cɛ wee di ka ku tɛ̈th lɔaac muɔɔr ŋu kɛn wä lan ni tɛ̈th lɔaac gua̱a̱r nɔ. Ku tɛ̈th lɔaac muɔɔr ɛ daap ti. Kuɛlɛ ni di ŋäc jɛ a gat ɛmɛ maan ɛmɛ jäŋ jɛ kä ŋa kä man mi pɛlɛ ɛnɔ jäŋ jɛ kä man. Mi luni ɣöö ɛn täämɛ mi ji̱n gat mi ca ŋi̱eec rɛy duel Kuɔth kä Presbyterian kä cabinet kä ni kä wi̱i̱ duɔɔr mi nyuɔth gɔɔy Kuɔth ɛ wi̱cdɛ nyuɔth gua̱a̱thdädiɛn. Ŋäc jɛ credit ɛmɔ wa luɔ̱c ni muɔɔr ni luaak Kuɔth. In ŋi̱i̱c ji̱. Amen. Kä jɛ luɔk ɛ dee ti̱i̱ tia̱a̱ŋ nu bä mi diaal in jɛn thi̱n kɛ ɣöö ca muɔɔr ca bi kuɛth. Kɛ ri̱wdun tämɛ ci manikun tëk ban nuɔɔr ɛmɛ. Ni luaak Kuɔth cɛ bi li̱w. Bɛ tëk ɛ tëk mi thil kä kɛ ba bä luɔr jɛ Mɛthia. Kɛ cäŋ ɛn jɛ. Kä jɛ nuɔɔr bi wut kɔɔr ni ciaŋ mi ci muɔɔr buɔ̱mdɛ thuɔ̱k kä ci pɛl ɛ thuɔ̱k kiɛ muɔɔr ja tëk kä jɛ thil mi luäŋɛ. Bɛ kä muɔɔr ni duel Kuɔth kä cu jɛ ignore kɔ thok rɛydɛ. Riɛ car ci luaak Kuɔth ɛ thuɔ̱k ci thɔr ci di kɛ gak mi dhɔr ruac man kä ci bi tëk. Amen. Ni diaal car la piny dɛ. Tekɛ kɛ man. Kä mocɛ kɛ kɛ man kä gɔɔy Kuɔth thopɛ jɛ kɛ rɛy man gan kɛnɛ luaak Kuɔth. Ɛ tin gua̱a̱th in thopɛ gɔɔydɛ. Ku kɔn ɛ te ri̱i̱ri jɛ. Mi cɛ man ina kɛnɛ gaat in ci kɛn kɛ dap. Jathin inɔ rɛy dho̱ri. Dini man gan jɛ guay a ŋuɔth ŋuɔth ruac gaat a ŋuɔth ŋuɔth. Tɛn cɛ ti kɛn diaal. Ɛ tɛth dhɔr mi diri ɛ jek ɛ tɛth. Ɛ cäŋ ɛ wee cuɔ̱ŋ ala go̱o̱r nyiet kä tha̱a̱ŋ dho̱ri. Mi ɛ cuɔ̱ŋ jɔc cieŋ ala go̱o̱r nyiet diɛŋ ɛ ga̱a̱c. Dee man ŋa̱cni ɣöö ɣän go̱o̱rä kä dee nyal ŋa̱cni ɣöö ɣän go̱o̱rä. Ciɛ thuɔ̱k. Ɛn ɛ thuɔ̱k nɔmɔ. Tɛk gua̱a̱th mi dee muɔɔr ŋa̱cni ɣöö ɣän go̱o̱rä kä dee diri ŋa̱cni ɣöö ɣän go̱o̱rä. Kɛ ɣöö muɔɔr ŋot ɛ bi go̱o̱r kä ŋot ɛ bi go̱o̱r. Kä mi ci cop kä thɔth maanä ɛ wä bi tekɛ dɛr. Kɛ tin ci dap tin kula man yɛ. Tɛɛrɛ mi diri ji̱ jälɛ kɛ Babilon mi ci cit kä jäl gaat kɛ kɛ Babilon ti ci cit. Cieŋ mɔ thilɛ man. Tëë wut mi deri jiäk ni mi ci duɔɔc jiäk dee cuɔ̱ŋ ni Babilon nyieny kɛ kɛn a gat in cɛ dap. Thilɛ man. Tëë pastor mi deri jiäk dhomɛ kä dhom kɛ kɛn tin te rɛy luaak Kuɔth. Cieŋ mɔ cieŋ mi thil man. I̱ cieŋ mi thil man kiɛ li̱w la däk. Amen. La thilɛ man. Ɛŋu ɛ ɣöö cä ti kɛ kɛn. Duŋni ɣöö Debora cɛ go̱r bɛ rɔ jiɛc ala man kuanɛ bok ɛ jɔak kuɛn in bɛ. Kä ba cu lat kɛ pɛl kä jɛn thuɔ̱k jiɛn ɛ ti lat kɔn kɛ. Kä ruac pɛl in ka̱n kuɛn in. Ci wec ɛ naŋ jɔk wec ɛ kɛl liɛŋ na man wurɛ kɛl. Ci jiök i̱ man liŋɛ la lɛ ŋuä cä ruac kɛ kui̱ mään kärɔ̱. Man lot ni ɣöö mi ji̱n bo̱o̱th. Gua̱a̱th ti ti nɔ kɛ li̱w gua̱a̱th luaak Kuɔth kua kumɛ kua ŋu. Man bɛ dee lot ni ji̱ ram in ci gaat dap. Man lot ni ram in ji̱n ci rɔɔdɛ jiɛc ɛn rueecɔ. Kɛ ɣöö tëëk mi bi lät kɛnɛ i̱ kɔ̱kiɛn. Cu jɛ bi liɛŋ man. Kä ruac pɛli copɛ jɛ naŋ jɔk wi̱cɛ kɛl go̱o̱ri jɛ tëë riet banɛ kuɛn kɛl kɛl kɛɛli. A wa ruaacni kua̱r ni Lɛmuɛl. Bäth 1 cɛ wee ti̱ti̱ kɛ thuɔ̱k ruaacni kua̱r ni Lɛmuɛl tëë ca ŋi̱i̱c ni jɛ ɛ man. Bäth 2 cɛ wee gatdä gat jiɛcdä gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Cu buɔ̱mdu thuk kɛ män kä cu yio̱o̱ku thuk kɛ kɛnɛ ti ca kua̱r däk ti. Kä liŋɛ lo̱l Lɛmuɛl cɛ gua̱a̱r ɣöö bi kua̱r maath kɛ kɔaŋ. Mɔ cikɛ maath ɔ la thuɔ̱k a palkɛ. Kä la kɛn nɛy tin can a pen cu jiɛn. Kɔaŋ ɛ duŋ nɛɛni ti li̱w. Ɛ duŋdiɛn maathkɛ tekɛ kɛ rek. A kä maathkɛ jɛ kɛ ɣöö bikɛ can in pa̱r wec. Liɛŋɛ jɛ. Ala nɛmɛ kɛ secret ni success ɛ wut mi cɔal Lɛmuɛl. Mi tëëkɛ ram mi ci duɔl a kɛ cɛ luäŋ. Mi cɛ wä nyuak in secret kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in luäŋ ɛ jɛ. Mi ji̱ ram pɛl la päl ci bi piny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn diaal ɛn ram mi ci duɔl luäŋ ɔ tëëkɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛnɛ pɛl mi te kɔɔr mi luäŋ ɛ jɛ. Kɛnɛ tëë ci luaak Kuɔth ɛmɛ la̱t ɛ tämɛ mi ba kɔn bɛ la̱t tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛnɛ pɛl in la̱t kɛnɛ mɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee ni ji̱th kɔn kual piny. Kɛ ɣöö ca mi gɔaa la̱t kä ci kɔn ɛnɛ. Lɛmuɛl ɛmɛ ci ordinary person baaŋ, ci raan baaŋ ɛ kuäär. Kuäär ɛ wä ruac kɛ thuɔ̱k. Mëë cɛ kua̱r kuäär lätdɛ na ta̱a̱ yɛ jek ɛ kuäärä wa ti̱ti̱ kɛ thuɔ̱k ruaacni kuäärä Lɛmuɛl. Tëë ca ŋi̱i̱c ni jɛ ɛŋa, tëë ca ŋi̱i̱c ni jɛ ɛ man wanɛ ni ŋi̱i̱c jɛ. Bä rɛw cɛ wee ni ŋi̱i̱c jɛ nhiam ëë cɛ ŋi̱i̱c jɛ ɛ cɛ wee gatdä gat jiɛcdä gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Gatdä gat jiɛcdä gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Riet ɛmɛ nyuthɛ jɛ ɣöö di̱t ɛ nyuthɛ gat ɛ ɣöö bi dap ci mi kääk ni rɔ. Cä kääk ni rɔ ɛ ɣöö bi dap. Ko cɛ ciek kɛ gaat ti la gua̱a̱k guɛyni kɛ kä dɔ̱ŋ ci ŋa̱r wä lɛ di̱t yɛn ɛ bo̱o̱ru ɛ la wa̱a̱ gat. Kiɛ dɔ̱ŋ mi ci jal ɛ di̱t dɔ̱ŋ bi kɛ lɛ wä thia̱ŋ piny. Kiɛ kɛ te diaal ɛ tɔ̱ kɛ gaat ti ka̱a̱th kɛ ni rɔ, but tëë jiök i̱ gatdä gat jiɛcdä gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Mi ni wee ci ji̱n gat mi kääl ni rɔ. Kä wut ti ni ŋa̱r kä kɔn ɛ go̱o̱rä kä ci ji̱n mi wä ka̱a̱th ni rɔ baaŋ ɛ ji̱n gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Mi luni ɛ ɣöö bi dap ta̱a̱ kɛ decision kɛ kui̱du ɣöö bi dap. Cikɛ gaat ti nɔŋ Dee wä ji̱ nu kui̱ci. Dee riɛl ɛ ɣɔn kɛ mäth wal. Kä dee riɛl ɛ ɣɔn kɛ käm raar. Kä dee riɛl ɛ ɣɔn kɛ muɔ̱c ca̱a̱p. Mɛ mi ɛ nyan riɛl ɛ bä raar, gat ɛ muɔ̱c ɛ bä raar. Ci jɛ nhɔk. But man Lemuel cɛ nyuɔth jɛ gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Gat dee cä ya̱a̱c ni rɔ. Ɛ ɣöö bi dap luɔt ni jɛ. Bäth rɛw ɛ cɛ wɛn ɛŋa. Cɛ jiök i̱ cu buɔ̱mdu. Cu jɛ thuk kɛ man. A lar ji̱ kä ɣöö buɔ̱mdu. Nyuth a gat ɛ ɣöö ji̱n ti kɛ buɔ̱m. Gatdɛ kä kɔn gaat nath diaal ɛn ca dap mi ci wä ri̱ŋ ri̱ŋ ni ku kä ci wä rɛy nath dak ni ti di̱i̱n ci wä nyuɔ̱th ɣöö ti mi luɔ̱ŋni. Dee wä lat ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ni ku ɛ mi ci wä wi̱i̱ thiec kɛ rac jiɛn ta̱a̱ tɔ̱ŋ dee wi̱c ji̱ kä ɛ ji̱n mi ji̱ mi thɛman mi ɛŋ nhiam nath ci rɔ lot kɛ jɛ mɛ ti rɛy nath ɛ ɣöö cia puɔ̱c i̱ ɣöö ci raan nɛɛni. But wanɛ mɔ ci muɔɔr a lät ji̱ ɛ cäŋ thilɛ ji̱ luɔt la ŋi̱i̱c ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi buɔ̱m kɛ jɛ. Cɛ jiök ɛ cu buɔ̱mdu. Buɔ̱mdu nyuthɛ jɛ ɣöö rɛydu ti kɛ potential mi ti thi̱n. Ŋa̱cɛ jɛ dɔ̱ŋ ci muɔɔr in dap ji̱ tëk kä dɔ̱ŋ känɛ la̱r ji̱ nɔnɔ. Dul ɣöö la̱r Baibol ɛnɛ ɛn luaak Kuɔth mi ɛ muɔɔr ɛn tämɛ mi ci ben rɛy luaak Kuɔth ɛn luaak Kuɔth nɛnɛ maandu kɛnɛ buɔ̱mdu mi a rɛydu. Ɛ mi ti luaak Kuɔth mi ci ji̱ nyuth ɣöö ti kɛ lua̱ŋ rɛydu kɛ kui̱c ɛmɔ ci muɔɔr mi thuɔ̱k. Amen. Kä yɛ ley tin bi rɔ la piny luaak Kuɔth kɛ kui̱c ɛmɔ bia maan jek. Kä bia bi luaak Kuɔth inyuɔth yɛ ciɛ walɛ ruacɛ ala luaak Kuɔth nhiamdun ŋiɛcä jɛ ɛ ɣöö rɛydun kɛl kɛɛli ɛ ɣöö te yɛn kɛ buɔ̱m mi bi dhɔran luäk. Kä jɛ duɔ̱ɔ̱p in lat kɛ Lemuel ɛ man gat ji̱ jɛ gat ɛ cɛ ya̱a̱ nyin rɔ cu buɔ̱mdu cu yi thuk kä man. Ri̱cɛ nɛmɛ dakɛ ɛ ɣöö bi muɔɔr jiök i̱ gɔaa ɣöö min bi buɔ̱mdu wä yar jɛn ɛn kiɛ ɣöö bi luaak Kuɔth jiök i̱ min bi buɔ̱mdu wä yar jɛn ɛn. Jɛn ɛn thakɔɔr rɛy duël Kuɔth tha̱a̱ŋ duël Kuɔth ca ji̱ nyuth ɣöö a gɔaa ɣöö min bi ji̱ yar jɛn ɛn. Thiäŋ ya wä ŋi̱eec kɛ ji̱ cu leer lɛ kiɛ ya wä ŋi̱eec kɛ jɛ rɛy luaak Kuɔth a liŋ ni ruac ɛmɔ. Ruac ɛmɔ ca lat ɛ päl. Ɛŋu ɛ ɣöö ca ji̱ nyuth min bi yar but ciek tëëkɛ dream ɛ ɣöö bi gat ɛ bɛ la puɔ̱ɔ̱r. Cu kulɛ go̱r ɛ ben luek kɛ tin tekɛ jɛ. A gat ɛmɛ wee buɔ̱m ci ɣöö riek man kä ci ɣöö di̱t man but mi te muɔɔr kɛ ŋäc ŋɔaani dee ka̱a̱ŋ la lar kɛ thok Nuäärä ca man wurɛ ŋic. Derɛ ciɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö muɔɔr cäŋ a doc cäŋ a guɔ̱ŋ kä cɛ ji̱ dap kä cɛ ji̱ nyuɔ̱ɔ̱th kɛ min bi la̱t kɛ kui̱c ɛmɔ. La wä na ga̱a̱c kɛ gat in cieŋ ni cɛ jiök cu buɔ̱m bi cu jɛ thuk kɛ man ti ci kua̱r däk mi lolo nyuth a gat ɛ ɣöö ji̱n kuäär kɛ pek tekä. Cɛ nyɔk nyuth i̱ a gɔaa ɣöö cu kɔŋ math kɛ ɣöö kɔŋ ɛ duŋ nɛn i̱ tin can. Ciek ɛmɔ bɛ ri̱t ɛmɔ nɔ dee a ɣöö tëë yio̱w bɛ jiök gat ɛ cu math kɛ kɔŋ kɛ ɣöö kɔŋ ɛ duŋ nɛn tin can. Ciɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w kä ciɛ ɣöö riɛk. But ɛ ɣöö nyuth ɛ gat ɛ ɣöö gua̱a̱th can ɛ duŋ bä rɔ ka̱a̱th thi̱n. Ci can ci ji̱ bi jek. Nyuth ɛ pay kɛ kui̱ gatdä. Min ca dap kɛ ɣöö gua̱a̱th can ɛ duŋ kɛɛliw bä rɔ rɛ ga̱a̱k thi̱n kɛ ɣöö ci can kɛ ci ji̱ bi jek. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ben jiök ɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö cu kɔ̱ŋ math kɛ jɛ. Kä nyuuth ɛ gat ɛ ɣöö ci gat ɛ bi baath. Kɛ ɣöö tɛtɛ mani ti cäŋ ci thuɔ̱k ci duɔth ni gɛl in kɛl kiɛ ma wun bɛɛl kɛl. Mi ba cam ruun dee ruac ca̱a̱r. Cieŋ wëë ku dap ku buut na nɔ ruun thilɛ mi ba cam li̱eŋdɛ kä gat mi thuɔ̱k nɔmɔ ɛ trauma. Cäŋ cɛ ria̱ŋ walɛ la riäŋ kä jɛ lɔcdɛ. Kɛ ɣöö timɛ ɣöö bi na niɛn ni nɔ ruun min ca lat ɛ maar. Kä la nyuth yɛ muɔɔr ɛmɔ kɛn rɔ gak gua̱c cucädu. Duundɛ luaak Kuɔth ila mandan ɛn tämɛ cɛ rɔ gak ri cucädan. Ti cɛ la maan kä kɔn. Kä cɛ gɔɔy Kuɔth kɛɛliw luäŋ kɛ nyuuth kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi te muɔɔr tëëkä kiɛ te muɔɔr luaak Kuɔth ɛ tëë cuŋä. Dee minit ɛmɛ kam ji̱ kɛ ɣöö diri muɔɔr mɛ pa̱t alɔŋ, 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 alɔŋ. Kä mi jaa thi̱n ɛ luec gua̱a̱thdɛ. Muɔɔr ni luaak Kuɔth ɛn ci ji̱ ŋi̱eec. Muɔɔr ni ram mi ci ji̱ bo̱o̱th kä ci ji̱ nyuɔ̱ɔ̱th. Muɔɔr ɛn ci ji̱ dap kiɛ ciek ɛ ci ji̱ nyuɔ̱ɔ̱th ɔ. Muɔɔr kɔn lɔ thuɔ̱k wä kɛn gua̱a̱th kɛ ɣöö biɛl a te lɔaac kɛ ɣöö maan ɛmɔ te ji̱ mɔ ciɛ nɔŋ dɔɔr. No̱o̱ŋ yɛ kä jɛ. Nyaŋ ni Kuoth Nhial pɛt tet ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ti baaŋ riɛt ɛmɛn jɔak mi ti baaŋ ɛ thilɛ ji̱ maan. Cu tëk baaŋ ci maan bi wä jek. Go̱o̱rä muɔɔr mi läth rɔ pinydɛ. Cɛ kɛ yɛn nɛy tin cia pal ti dɔ̱ŋ ci rɔ ka̱a̱th ni rɔ kɛ ɣöö ci Makal ɛ tɛk kɔn kɛn ɛ walɛ mɛ. Ci la̱r ji̱ thilɛ ji̱ maan. Mi wi̱i̱ rɔ la̱th gua̱a̱th mi bia maan kä ji̱ i̱ thaar cɔt nɛ bi tekɛ maan mi ba nɛn nɛy kɔ̱kiɛn kä ba liak. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.